الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, tayesmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Ar umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, ad nuɣal d tedwilt tacerɛit i d-yettɛeddayen lawan-agi yal ddurt. I tiririt iseqsiyen-nwen imeɛnen aṭas, yerna d ayen yettaǧǧan sser d lmacayix, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, ttaken afud d ameqqran i usekfel tiririt imeɛnen ay ǧǧen am gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ i d-iceggɛen aseqsi ad d-sfaydi akked waṭas waytma-tneɣ daxel n tmurt, berra tmurt, yerna d ayen yeṭṭuqten ad sfaydin ula d nutni i lǧiha-nsen. Inebgi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, ssalam ɛlikum a lḥaǧ. Ssalam Rebbi. Ad nkemmel kan ayen i d-nebda kan ddurt-nni iɛeddan. Gma-tneɣ Muḥemmed di Batna, iseqsay, xaṭer lmeɛna-agi, tikti-agi d-yedda, yenna-k amek i nezmer ad nissin lfeḍl i yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala i lḥiǧ, i txatemt-agi n lḥiǧ, acu lfeḍl i s-yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, bac xaṭer yesɛa lḥeqq aseqsi-agi, aṭas i izehden. Ttarran iman-nsen am akken ur teɛna temsalt-agi, lḥiǧ d imɣaren kan, widak-nni iwwḍen round, dernier round, widak-nni i teɛna temsalt-agi. Netta teɛna, lina lmijal n Sidi Rebbi, wacu i yesɛa lkunṭra yid-s bac ad s-yini ad mmteɣ d ilemẓi neɣ ad mmteɣ d awessar. Ɣef wayenni yesɛa lḥeqq mliḥ iseqsi-agi, u mada bina, ncallah, ad yesfaydi am gma-tneɣ-agi Muḥemmed di Batna. Nessaweḍ sslam s tussda d aḥmayan i weltma-tneɣ i Batna akked Lewras, ncallah. بارك الله فيك الحاج. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ad yefk Rebbi, ncallah, lixlaṣ di tedwilt-agi. S lxuṣuṣ, yeɛni, yettqerreb-d ar lmanasik, lmawasim-agi, lɛibadat, lmawsim, yeɛni, lmeɛruf, yeɛni, d lḥeǧǧ, yeɛni, aṭas, yeɛni, medden ttmennan, ssaramen i wakken ad awḍen ar umkan-agi, u ncallah Rebbi subḥanahu ur yettḥaram ara amdan ineslem i yebɣan ad d-iẓur axxam n Rebbi subḥanahu, i wakken ad iwali, amek i qqaren akkagi tura, imukan-agi i yesɛan azal aṭas, u amkan-agi i yesɛan lfeḍl azal ar Rebbi subḥanahu, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessken-d di kra n laḥadit belli win ad yeǧǧen axxam-is, u ad yeǧǧen idrimen-is, ad yeǧǧen, yeɛni, cci-ines, ad iẓur amkan-agi, ad iruḥ ad iɛbed Rebbi subḥanahu, ad ixdem lmanasik, yenna-yak ad d-yuɣal amzun ur yesɛi ara wala sayyi'a. يعود، يرجع إلى بيته كيوم ولدته أمه. Wagi d azal ukk ameqqran, amdan mahma yexdem, yeɛni, ssayi'at, mahma, yeɛni, yeɣleḍ, yecceḍ, ma iruḥ ar umkan-nni yeẓra si zik, ula ma yella zik, yella akka, amdan ma yili yeɣleḍ, yettruḥu ar Lkaɛba, yettaṭṭaf di lfuḍat-nni-ines akkagi, yettru, iḍalab Rebbi subḥanahu ad yessired, ad yessired, ad yessired s lmaɛaṣi u ssayi'at, wagi déjà uqbel ddin lislami. Yella akka, amkan-agi, d amkan, yeɛni, Rebbi subḥanahu i iḥemmel aṭas, aṭas, ɣef wannect-agi lajer ameqqran, Rebbi yukaffir ssayi'at. وحتى الرسول صلى الله عليه وسلم مرة سئل، nnan-as: يا رسول الله، acu leɛmal? Yenna-as: جهاد في سبيل الله. Mi s-yenna jihad, nwan yakk d sslaḥ. Yenna-yasen mačči lǧihad d sslaḥ kan. Yenna-yasen: الجهاد هو حج مبرور. مبرور. Yenna-yas ma yella lǧihad i d-qesdeɣ nekkini, qesdeɣ-d, wwiɣ-d nniya. Ad wen-d-iniɣ belli ma yella yiwen iruḥ, iḥuǧǧ-d s nniya, ur yessexṣer ara, muxliṣ, d winna d lǧihad akk ameqqran. Axaṭer muxliṣan, ulac acu t-yewwin ar dinna, ala lḥasana, ala i wakken Rebbi ad t-iǧazi, i wakken ad s-isemmeḥ ayen yexdem, ayen ifelṭa, ayen yecceḍ, anda yeḍlem, anda, wagi déjà atan isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lǧihad ameqqran, ad iruḥ ar umkan-agi, i wakken ad t-id-iẓur. Yella kadalika Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam anda nniḍen, d laḥadit aṭas i yellan. من حج هذا البيت ولم يرفث ولم يفسق, amek i d-nenna zgelina, ad d-yuɣal tani naḍif, ma yella ur yessexṣer ara, Ma yella ur d-yenni ara awal, yeɛni, n lɛib, awal, yeɛni, dépassa, amek i qqaren, la limite-ines, yeḍlem amdan, iruḥ s nniya, yeɛni, ama d-nini xaliṣa lillah. Iruḥ ad yaɣ isem. Iruḥ ad yaɣ isem. Naɛam, wagi d nniya-ines, iruḥ, ur iruḥ ara s nniya lxaliṣa lillah. Agi yerkeb l'avion, i tiyo. Agi démarrer dagi, yerkeb dayen. Tagi ccɣel. Tagi tesmektaḍ-iyi-d a lḥaǧ. Yuɣ-d. Tagi tesmektaḍ-iyi-d a lḥaǧ, am Ccix Ɛmar, ad t-yerḥem Rebbi, yellan d limam, atan tessneḍ ula d keččini. Yella yeqqar-asen, yella lḥaǧ touriste, yella lḥaǧ touriste, yella lḥaǧ. Yes, llan tlata lḥuǧaǧ. Yella yiwen, iruḥ ad d-iẓur kan, ad d-visiter, ur yesɛi ara akk acu ɣef acu-t. Yella wayeḍ iruḥ ad d-yawi sselɛa, neɣ acu yettriski. Yella yiwen nniḍen d lḥaǧ. Ad s-yeɛfu Rebbi, ad s-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ccix Ɛmar. Anda nniḍen di lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥaǧ lmebrur, lḥaǧ lmebrur-agi d-nenna belli d nniya lḥasana-agi, iruḥ s lixlaṣ-agi, iruḥ, yeɛni, yeǧǧa, yeɛni, iḍeḥḥa, il a fait un sacrifice, yeɛni, yefda, amek i qqaren akkagi, s iman-is, s idrimen-is, s twacult-is, yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥaǧ lmebrur laysa lahu ljaza illa ljanna. Ljanna. Atan, wagi d lḥadit, yeɛni, ameqqran, ak-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d tawwurt ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Lḥeǧǧ-agi, ɣef annect-agi, lḥeǧǧ mačči ama imeqqer amdan, ɣef ayɣer, axaṭer ala Ṛebbi sebḥanu i yeẓran ma yemmet amdan. Wagi win i yesɛan, yeɛni, ttawil, win yesɛan tazmert, win yesɛan cci, win iwala belli, yeɛni, iferreṭ ara di temsalt-nni. Neḥṭ aṭas akinin, lḥeǧǧ d tama n tewwurt. N ṣṣeḥ, ma yella tferṭeḍ, tesɛiḍ gma-k yelluẓ, ma yella tesɛiḍ lǧar i leɛmer i yečča, yehlek, wagi atan iman. Nekk nhedder belli amdan yesɛa littseɛ, yesɛa zzyada, ay ixeddem lxir, ay yettṣeddiq, kan iruḥ yerna ad iḥuǧǧ-d, wagi yeɛni, ma ca Allah, yexdem-d yeɛni lḥasana s lḥasana. Qqaren-ak, yeɛni, lxayru xayrayn dagi. Lxir, yeɛni, i yexdem sin, mačči d yiwen, mačči d sin. D azegged di ttwab. D azegged di ttwab. D wa i d lḥadit. Llan aḥadit nniḍen kadalika, أن الله عز وجل deg wass n lḥeǧǧ-nni, yenna-yak, ulac ass anda Ṛebbi sebḥanu yettekkes-d imdanen ikuklan ad kecmen ar times. إن الله, di lḥadit, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار كيوم الحج وهو يوم عرفة. Deg wass n Lɛarafa, asmi ay lḥuǧǧaǧ akk ulin ar udrar-nni, ulac ass Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ i yimdanen i ixedmen lkabair am ass-nni. Ass-nni, swiɛt-nni, ass-nni isemmeḥ merra, u d'ailleurs ula cciṭan, qqaren-d, yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettuɣal ḥaqir, mecṭuḥ, ɣef ayɣer yettasem ma iwali Ṛebbi sebḥanu isemmeḥ i yimdanen merra, yakk ddunub anda yewwi-ten ccḍen, walakin Ṛebbi sebḥanu, amek i s-yenna di lḥadit, yenna-yas madam, yeɛni, linsan, yenna-yas Iblis-agi, yenna-yas madam, yeɛni, ṛṛuḥ di lǧetta-ines, yenna-yas ad t-awiɣ, ad t-awiɣ ɣer ubrid n dir. Ṛebbi yenna-yas madam يستغفرني فأغفر له. Ula d nekkini s lɛezza-inu, madam ad d-ittqerrab ar ɣur-i, ay d-iqqar a Ṛebbi semḥ-a, a Ṛebbi semḥ-iyi, aql-i ccḍeɣ, yenkasir, yetadallal, yuɣal ar Ṛebbi sebḥanu, yerkeɛ-as, iseǧǧed-as, yenna-yas ula d nekkini ad s-semḥeɣ, s lxuṣuṣ deg wass-agi n Ɛarafa, deg wass-agi n lḥeǧǧ. Ɣef annect-agi, amdan, ala asirem ara yessirem i wakken ad yaweḍ ɣer umkan-nni, ncallah Ṛebbi sebḥanu win yesɛan nniya, ad t-yawi ɣer umkan-nni, ncallah, ad s-d-isawel umkan-nni i d-teqqareḍ a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Nruḥ ɣer weltma-tneɣ Meryem, i temnaḍt-inna n Ɣilizan, nessawaḍ sslam i waytma-tneɣ usamar n tmurt akk i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Testeqsay, yenna-k d acu lmeɛna i d-iddan liḥsan ila lwalidayn, aw lbirr lwalidayn, amek ay yili liḥsan, xaṭer teɛreq-asen i waṭas n waytmaten-nneɣ, amek, acu d lewṣayef, ticki ad d-ibin yiwen iḥemmel lwaldin-is, ixdem-asen lxir, amek ad tt-id-tfessreḍ, a Ccix Ɛebderreḥman? Wellah, a lḥaǧ, wagi d asteqsi aṭas i d-isteqsayen, yiwen, ula yella yiwen usteqsi akkenni, icudd-d ar wagi, yiwet tani d-isteqsan fell-as, dagi d taqcict, tenna-d, akka yedda-d, icudd-d ar lwaldin, yeɛni, en général, aṭas axaṭer n yisteqsiyen i d-ittcuddun ar lwaldin, amek i d-ttcuddun ar dderya, merra, merra. Tenna-yak nekkini, lliɣ sɛiɣ yemma, ur s-xdimeɣ ara lxir. Walakin mi tettḥasab tura, tettru yawmiyen. Temmut yemma-s. Temmut yemma-s, a lḥaǧ. Ah, twalaḍ amek, a lḥaǧ. Tenna-d tura nekkini acu lxir, tura nekkini ilaq ad nsaki. Iruḥ lḥal. Ilaq ad nsaki wigad yesɛan lwaldin. Yesɛan lwaldin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yella sufella lmenber akkagi, yenna-yak رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي، رغم. As-iqqar yexṣer lɛebd, yexṣer, Anwa? من أدرك والديه ولم يدخل الجنة. Win yella yesɛa lwaldin-ines, yefka-yas-d Ṛebbi tawwurt ad yekcem ar lǧennet, ur yekcim ara lǧennet. Ilḥeq-iten-id, yeɛni. Ilḥeq-iten-id, ur yekcim ara lǧennet. Yeɛni, bɣa ad s-nini amek akka yekcem, ur yekcim ara lǧennet, wagi. Ad ixdem acu s-yehwan, af ayɣer lwaldin, lwaldin. Akka, ula d Ccix Muḥend Ulḥusin yeqqar-as anda ddin, ddin, netta d kulci, lwaldin d nutni i d ddin n ṣṣeḥ. D ayen, yeɛni, tamezwarut yiwwas yiwen ṣaleḥ, ɛabd ṣaleḥ, nnan-ak ay d-iqqaren d amusnaw, سئل أحد، nnan-ak lɛulama, lɛalem, yenna-yas yiwen: هل أنا من الصالحين؟ Yenna-yas: est-ce que nekkini من الصالحين؟ Yesteqsa-t. Acu s-yenna? Yenna-yas: فقال: إن كنت تدعو لوالديك فأنت منهم. Yenna-yas: ma yella tdeɛwaḍ-asen ddeɛwa n lxir, keččini من الصالحين. Keččini d lɛebd ṣaleḥ. Keččini d lɛebd yelhan. Yenna-yas: af ayɣer? Aqcic-agi, acu s-yenna? Yenna-yas: لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: وولد صالح يدعو له. Yenna-yas: axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d, lwalad ṣṣaleḥ d win ideɛɛun i lwaldin-ines, di lḥadit ṣṣaḥiḥ, anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet amdan, ulac ur d-iqqimen, ulac ay yawḍen ar uẓekka-ines, ala ayen ay yexdem n lxir. Min bayn acu yexdem lxir, netta ṣṣadaqa lǧariya. Ayen as-dɛun dderya-ines. Anwa dderya? Lwalad ṣṣaleḥ. Afagi yenna-yas, ma yella tedɛuḍ-as i lwaldin-inek, iban keččini d lwalad ṣṣaleḥ, axaṭer ur ten-tettuḍ ara. Idan, dduɛa lahuma, wagi yenna-yas, amek i s-ikemmel? Yenna-yas: وإن كنت تنسى, tettuḍ-ten, ur sen-tedɛuḍ ara, فلست منهم, ur telliḍ ara من الصالحين. U yenna-yas, plus que ça, yenna-yas: وبمقدار نسيانك, yeɛni skud ad tettuḍ, yenna-yas, بمقدار أنت من الصالحين, yeɛni skud ad sen-tedɛuḍ aṭas, keččini من الصالحين. Skud tettuḍ cwiya, ay tṣubbu, ama d-tiniḍ lɛebd-agi ṣaleḥ. Lɛulama qqaren-d الإحسان إلى الوالدين. Ṛebbi subḥanu mi d-yenna: لا تشركوا بالله, ur xeddem ara i Ṛebbi acrik. Ṛebbi xalaqaka, netta i k-id-ixelqen, kečč i k-id-irezqen, netta i k-id-ixelqen nniɛam. Fa ilaq ad txedmeḍ i Ṛebbi acrik, netta kan ad tɛebdeḍ. Mbeɛd yenna-d: وبالوالدين إحسانا. Armi d-nnan lɛulama bɣan d-inin belli liḥsan, lxir ar lwaldin, mačči liḥsan-agi, ça veut dire litqan di kullec, kul ḥaǧa yelhan, ama d awal, ama d lfiɛl, ama ula d lḥaraka, ula d, yeɛni, ula akk ad ten-tḍurreḍ. Yiwen lɛalem yenna-yak: بر الوالدين والإحسان إليهم في خمسة أو ست أمور. Tamezwarut-ines: القول الجميل والبذل المعروف وكف الأذى وخفض الجناح والرأفة بهما والرحمة بهما والدعاء لهما بالخير. Wali mliḥ. Mbeɛd yewwi-d kul ḥaǧa, yewwi-as-d laya. Aya neɣ lḥadit. Yenna-d lqawl d awal aẓidan. القول الجميل, yenna-d: وقل لهما قولا كريما. كريما. D Ṛebbi i d-yennan akkagi. Ini-as awal yelhan. Yenna-yak wagi d amezwaru. Yenna-yak كذلك كف الأذى. Ur ilaq ara ad sen-txedmeḍ lmaḍerra. Ur ilaq ara, yeɛni, ad ten-tesnuɣneḍ. Ur ilaq ara, yeɛni, ad ten-tḥezneḍ. Yenna-d: لأن الله عز وجل يقول: ولا تقل لهما أف. Ur sen-qqar ara même pas awal uf. Ma yella teɛyiḍ, eǧǧ-it iman-ik. Ffeɣ ar berra, ini-t-id. Ma d tama-nsen, ala. Yiwwas yiwen lɛalem yenna-yak, ula ma d-tekkreḍ akkagi deg yiḍes, ma ddmeḍ akkagi taduli-nni-inek, ur ilaq ara ad tezwiḍ akkagi d tama-s. Yenna-k wagi lada. Wagi tḍurreḍ-t. Aɣebbar-nni akkenni, yenna-as d lmaḍerra ɣef lwaldin. Yenna-as: وخفض الجناح لهما. Lǧanaḥ, ama d iferriwen. Anwa i yesɛan iferriwen? D ṭṭir. Ṭṭir ma yerfed iferriwen, terfed. Wagi kinaya. D Ṛebbi subḥanu qqaren-as lbalaɣa di ddin. Lbalaɣa-agi, lmeɛna, ifad dinna Ṛebbi subḥanu ur serfad ara ifassen-ik d tama-nsen. Ṣub, ad tafeḍ mara mara, yiwen d mmi-s, mi bda meqqer, yewweḍ 20 sna neɣ acu, ad tafeḍ ad yexdem akka. Ṛebbi as-iqqar: واخفض لهما جناح الذل. Imettel-d, Ṛebbi icebbeh-d. Ma heddreḍ akked-sen, ṣub ifassen-ik. Am win yesɛan sin iferriwen. Yenna-yak ṣub-iten akka, hder akked-s, u ifassen-ik, err-iten ar lqaɛ. Wagi كذلك من بر الوالدين والإحسان إليهما. وكذلك atan nenna-d الدعاء لهما. Ad sen-tedɛuḍ ma yella mmuten, am tagi d-iseqsan akkagi, lḥaǧa akk tameqqrant ḥwaǧen d dduɛa. U wagi d laya كذلك: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. A Ṛebbi, efk-asen, ssaweḍ-asen ṛṛeḥma, amek i yi-d-ṛebban asmi lliɣ mecṭuḥa. Yeɛni, ala lxir ilaq ad sen-txedmeḍ i lwaldin. U win ixdem-asen lxir i lwaldin, Ṛebbi subḥanu wagi ad t-iweffeq, Ad s-d-yuɣal di dderya-ines, ad s-d-yuɣal di tudert-is, ad s-d-yuɣal di cci-ines, ad ibarek Rebbi di cci, ad ibarek di lweqt-is, ad ibarek di leɛmer-is, ad ibɛed lbala, naɛam, ad ibɛed imcumen, ad ibɛed lbala, ad ibɛed lmucɛwidin, timcumin, ila ɣayr dalika. Ncallah, amek i qqaren tura, wagi d awelleh ar wid yesɛan lwaldin, widak yeɛni immuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma seg-agi, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, xersum nnaṣiḥa-agi tineggura, d awelleh i win imi ddren lwaldin-is, ad ifares madam-iten ddren. Gma-tneɣ Farid, temnaḍt n Tizi Uzzu, aytma-tneɣ n Tizi Uzzu, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Inak sliɣ i limam lǧameɛ, ccix lǧameɛ, yeqqar belli win i yesɛan lxilaf netta d gma-s, ur tettwaqbal ara tẓallit-is. Inak hal wayagi iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara? Mxalaf, lxilaf-agi yettili gar akk tiwaculin, daxel twaculin, gar ciṭuḥ d waṭas. Walakin ccix-agi, ur ẓriɣ ara tura ayen i d-yenna akka iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Neṣṣeḥ, nekkni neṭṭef kan aseqsi-ines, akka i d-yusa aseqsi, balak yenna-d belli ma yella amdan yesɛa lxilaf akked gma-s, wa yesla akka belli limam neɣ ccix yenna-yasen taẓallit ur tettwaqbal ara, yenna-yak yettkerrir yiwen ubrid, sin, tlata. Ya fi lḥaqiqa, mačči d lxilaf, balak ur d-yenna ara, balak ur yesli ara mliḥ, d qeṭɛu ṛṛaḥim. Tura tesɛiḍ gma-k neɣ tesɛiḍ weltma-k, yella lxilaf, mi ad tgezmeḍ mbeɛd, umi neqqar idammen. Ad tgezmeḍ ayen icudd Rebbi sebḥanu. Winna n ṣṣeḥ, Rebbi sebḥanu ula d lɛafu, ma iruḥ ad isemmeḥ i yimdanen, yeqqar-as ma yella yegzem iẓuran, yegzem winna fell-as akken, arama yuɣal ar gma-s. Ma yella d lxilaf, lxilaf yettili gar gma-k akked gma-k, ad yili lxilaf ɣef cci, yezmer ad yili lxilaf ɣef wakal. Xaṣṣatan. Ttut ɣef wakal. Lxilaf-agi yella, walakin, amek i qqaren lɛulama, ilaq amdan, ilaq ad t-yawi lxilaf-agi, yak akka, ar qeṭɛ, ad yegzem ayen Rebbi sebḥanu icudd, axaṭer ṛṛaḥim-agi, Rebbi ihder-d fell-as, اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Rebbi sebḥanu d-iqqar, ad ken-iseqsi ɣef ṛṛaḥim. Ad ken-iseqsi ma yella tẓureḍ-t-id. Gma-k-agi, ma teǧǧiḍ-t, ad k-iseqsi ma yella ixuṣ, teǧǧiḍ-t. Yak akka, gma-k-agi twalaḍ ixuṣ, ur tbeddeḍ ara ɣur-s. Ur tbeddeḍ ara fell-as, u Rebbi qad والأقربون. Neṣṣeḥ, ur teǧǧiḍ, والأقربون أولى بالمعروف. Wigad-agi k-iqerben, d nutni i imezwura ad sen-txedmeḍ lxir. Aṭas n l'aya anda Rebbi qad وآت ذا القربى حقه. Akka, win yesɛan, yeɛni, lqaraba, d netta tebduḍ s-yes. U Rasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: الصدقة على القريب حسنتين، صدقتين، الصدقة على الصلة، والصدقة أنها صدقة. صدقة. Yeɛni Rebbi sebḥanu ad tt-multiplier par deux. Ma yella d lḥasana yiwet, ad tt-yerr snat, axaṭer-nni wagi d win i k-iqerben. Donc, gma-k-agi, ma yella d ayen, yeɛni, kagi yettwaxalfeḍ kagi, ula qad yaweḍ anda gezmen ulawen, anda yiwen yettwali wayeḍ, anda yiwen yettẓuru wayeḍ, anda wayeḍ yettruḥu ar lferḥ, ur yettruḥu ar lqerḥ, winna d leḥram n ṣṣeḥ, winna d qeṭɛ ṛṛaḥim, u Rasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: لا يدخل قاطع رحم الجنة. Ur ikeččem ara lǧennet win ay gezmen iẓuran-ines, win ay gezmen idammen-is, win ay gezmen tawacult-is. Wagi, ama yeɛni xilaf-agi, wagi أمر طبيعي, zemren yiwen ama ad ruḥen ad tḥakmen ar limam, ar lqaḍi, ar kada, bac ad yefru tamsalt anda yella lxilaf. Aḥuddu ḥunnu fell-ak a ccix. Ad k-iɛuzz Rebbi. Weltma-tneɣ Naɛima, Wehran, akka teḥṣuḍ i tmurt n Lezzayer akk. Neṣṣeḥ aṭas, ṭṭafaren inat-agi. Swaswa. Teqqar-ak, sɛiɣ kra n cceɛrat akkenni deg wudem, sufella lecfar-is waqil, neɣ leɛyun-is, leɛyun-is, lḥaǧ. Hal tukksa-nsent yettwaḥsab d leḥram, d ayen ur yettwaqbalen ara? Xaṭer llan tikwal, llan widak yeslan leɛyun-nsen, zaden ɣef wayen yellan normal i lɛebd normal. Hal wayagi, ma iqeɛɛed-iten, neɣ ikkes-iten. Ikkes-iten d anmaṣ. Anmaṣ, d anmaṣ. Mi, madabik tebded akka. Tamsalt-agi, lḥaǧ, aṭas i iheddren fell-as. Aṭas i iheddren fell-as. Tamsalt, tura tekcem meqqar yiwen ad yebɣa l'esthétique ad yili yecbeḥ. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli Rebbi jamil. إن الله جميل إن الله جميل يحب الجمال. Kečč ma twaliḍ amdan, ḥemmleḍ ad twaliḍ yiwen icebḥen. D abaḥan. D abaḥan, icebḥen. Akka, d amelḥan, qqaren d amelḥan, d abaḥan. Voilà. Donc, d'abord, طبيعي. Akken yeqqar Qasi Tizi Uzzu, yerḥem Rebbi, d apumpun. D apumpun, d apumpun. Swaswa. Ɣef wannect-agi, lḥaǧ, nekkni nettwali belli wagi fiṭriyen. Ilaq linsan akka yili. ilaq ad iḥemmel ad iwali ayen, yeɛni, icebḥen, ad iwali ayen, yeɛni, issefraḥen. Wagi, ula Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yefka-t-id Ṛebbi d lmatel. Yeɛni. Ɣef lǧamal, ɣef ccbaḥa. Tili iwacu, ula d netta yella yeqqar-d, yeɛni, ǧamal Yusef ɛalayhi ssalam, caṭer ǧamal Ṛṛasul. Yeɛni, Ṛṛasul qqaren-d d aggur. Ṣṣuḥaba i d-qqaren akka. Izad, icbeḥ yerna izad. Izad. Yiwen uṣaḥabi, yiwwas ɣriɣ lqiṣṣa-ines, yenna-d ma yella ḥezneɣ akkagi, ttruḥuɣ ɣer Ṛṛasul, ad t-waliɣ kan. Ad iwali kan. Ad t-waliɣ kan, ad ḥluɣ. Ad iruḥ kullec. Ad iruḥ kullec. Amek akka tura? Ṛṛasul, ula d Ṛebbi subḥanahu mi d-yehder. Awar iḥrem Ṛebbi ad nwali. Ncallah, amin, ncallah, amin. Ncallah, amin. Yeḥrem, ncallah, lmumen. Ula d Ṛebbi subḥanahu mi d-ihedder di Lqur'an Lkarim, ihedder-d ɣef lnuǧum, ihedder-d ɣef lǧibal, judud, ihedder-d ḥumur, yettak-d ula d lalwan-agi kulli, fahmeḍ? D axuxi, d azeggaɣ, d aberkan, kada. Yeɛni, lǧamal-agi, tura iruḥ, umi neqqar lǧamal-agi, kra, voilà, ad nerr medden irkelli, ur yezmir même pas ad k-id-iwali. Ma d tamart kif kif, ma d tameṭṭut kif kif, ma d argaz kif. Lǧamal-agi, ǧamal ṭabiɛi, yiwen iḥemmel lǧamal, wagi insan, yeɛni d lɛebd, yeɛni yelhan, i yellan normal. Wagi ur yehliken ara. Ma, ɣef wannect-agi lɛulama nnan-d ma yella tameṭṭut, yella acu izegden, gaɛ d cceɛr irkelli deg wudem-is, ad tekkes-it irkelli, ɛadi. Ur ikeččem ara di nnems. Nnems-agi, yenna-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, النمص والمتنمصة, d win yettbeddilen xelq Allah. Xelq Allah. U xelq Allah-agi, lɛulama nnan-d win yettbeddilen lfiṭra d'abord, lfiṭra. والفطرة هو الإيمان. Ad t-yerr, yeɛni, ila lmumen, yebɣa ad t-yerr yekfer. C'est ça. Ad ibeddel si daxel. Axaṭer win, الذي يغير خلق الله. Mačči d cceɛr-agi amecṭuḥ, abadan. Tagi d tamezwarut. Tis snat d win yebɣan ad ibeddel ṭṭabiɛa-ines. D argaz ad yuɣal d tameṭṭut. Tameṭṭut ad tuɣal d argaz, ad ibeddel complètement. Ama yeɛni yesqeɛd cwiya iman-is, tameṭṭut tesqeɛd kada, kada, wagi, lɛulama, ليس تغيير لخلق الله أبدا. Af xaṭer-nni, ccfer qqimen, leɛyun qqimen, kada, yesqeggem cwiya iman-is, ukelli, wagi ur yekcim akk di تغيير خلق الله، ولا في النمص، ولا في المتنمصة. Abadan, ulac ddnub deg wannect-agi. Ad yesqeɛd iman-is, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama. Wagi, ad twaliḍ akkagi, netta tura ad truḥ akkagi, ar kra n tlawin, تتحرج. Ad tḍayq. Ad ur teffeɣ ara seg uxxam, a lḥaǧ. Ulamma tezweǧ. Ad k-ibarek Rebbi a ccix, kan leǧwab-agi iban, yerna d ayen ur ilaq ara ḥedd ad isḥerres deg-s, xaṭer mačči d ayen i yettcebbiḥen tineslemt-nneɣ. Weltma-tneɣ Dalila i Bumerdas, weltma-tneɣ Bumerdas, awaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Tagi tɛedda cwiya nnems-agi, tenna-yak asburru uqerruy yelzem i tneslemt neɣ xaṭi? Ma yelzem, acu d ddalil? Asburru, ma qsed d lximar neɣ d timeḥremt? Tura a lḥaǧ, nekkni yella ar ɣur-neɣ deg zik. Nekkni si zik, si zik. Zik. Tella, tella. Tamsalt n ssutra. Tagi nekkni ad s-nsemmi ssutra. Yak akka. Axaṭer wagi d le principe-ines. Ssutra ad tessreḍ. Amek i qqaren ula leqbayel qqaren, ad ɣ-yesser Rebbi. Yak akka a lḥaǧ? Ad ɣ-yesser Rebbi. Ad ɣ-yesser Rebbi. Xaṭer ad k-yesser Rebbi, lmeɛna-ines, ma yella ḥaǧa n dir, Rebbi yesser-it. D wayi lmeɛna-ines. Ad ɣ-yesser Rebbi. Akkagi, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, qqaren, ad ɣ-yesser Rebbi. Donc, tkeččem di tuṣṣra. Tuṣṣra. Rebbi sebḥanu, n ṣṣeḥ, iḥemmel amdan ad iṣṣer. Ad iṣṣer iman-is, ad iṣṣer ayen n diri deg yiman-is, ama akkagi lǧetta-ines, n ṣṣeḥ yella anda, rubbama uqbel ddin islami, ssutra ur tesɛi ara balak lqima, Rebbi yerra-yas-d lqima-ines di ddin. Hada ma kan, ssutra-agi tella, tella ula di ddiyanat nniḍen. Ad truḥeḍ ɣer lmasiḥiya, tella. Tameṭṭut teṣṣer iman-is. Ad truḥeḍ ar les juifs. Les juifs. Teṣṣer iman-is. Akter minna. Akter minna. Donc, ssutra-agi, d'abord, ilaq ad nẓer belli tella di ddiyanat merra. Safi, yella ddin i d-yennan ssutra. Ur zmireɣ ad k-iniɣ ulac. Tella ssutra-agi. Asmi d-yusa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llant telt ayat teqriban, tlata layat, anda Rebbi isemma-yas lximar, anda yenna isemma-yas ǧilbab, anda yenna-yas, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Yeɛni Rebbi sebḥanu yenna-d belli tameṭṭut ma teffeɣ akkagi, ad ternu ad teṣṣer cwiya plus iman-is. Ila anda, ɣef uqerru, yenna-yas, ad terr akkagi ḥaǧa, ɣef uqerru-is akkagi, tafunast. Kuna ɣur-neɣ timeḥremt. Timeḥremt. Yakfi, tafi bilɣareḍ. Takfi, tafi bilɣareḍ. Ɣef annect-agi. Am taqendurt, tafi bilɣareḍ. Bien sûr, lḥaǧ, wagi ssutra, hada ma kan. Wagi d lḥiǧab-nneɣ. Hada ma kan. Donc, ssutra nekkni ɣur-neɣ tella si zik. Yak akka lḥal. Deg umezruy-nneɣ, di ttaqafa, deg tella ssutra-agi, donc tella. ama d aqerru, ama d tfekka, tmeṭṭut, tella. Nekk akka i d-nleḥq, en tout cas. Yak akka ttɣumut lecɣal-agi. Nnif, lḥerma, kulci yella. Donc, ilaq ad nuɣal kan ar sseṭra-agi, ama l'ayat atan nniɣ, parce que nenna-d l'ayat tella, l'aya, Rebbi illa anda s-isemma ximar, illa anda wigi d tutlayt taɛrabt, nekkni mbeɛd atan tewwiḍ-d ismawen ar teqbaylit. Donc, deg umezruy, di ttarix, di Lqur'an, di lḥadit, illa ula d Rasul sallam asmi d-tekcem Asma, ccɣel libas-ines illa ccɣel transparent. Tu vois, transparent, yenna-yas: يا أسماء، إذا بلغت المرأة، ma taweḍ lbuluɣ, yenna-yas: لا يحل لها أن يظهر منها، فأشار إلى الوجه والكفين، ad d-iban cwiya, ad d-iban uqadum-is, ifassen-is, ad d-banen akkagi, ḥaǧat, ula lɛulama qqaren deg uxxam ma d-ban cwiya ifassen, kada. Lmuhim, ad teṣṣer iman-is ur tettrus ara ḥaǧa, yeɛni, ifeḍḥen, neɣ ḥaǧa ikecfen, hada ma kan. U ssutra n ṣṣeḥ, ssutra ddaxiliya daɣen, a lḥaǧ. Tin i d-yettɣenni fell-as Slimani, yessaweḍ sslam. Afan neɣ sslam, mi d-yejbed ɣef wayen nniḍen, yejbed ɣef ssutra, yelli-s n tmurt. Ad k-yeɛfu Rebbi, a ccix. U ncallah ur teɛṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. Qbel ad nawi l'adresse, ma ncekker daymen aytmaten-nneɣ i ttikkin deg uheggi n nnuba-agi, usufeɣ n nnuba-agi, Buziyan, Buɛebdella Kenza, gma-tneɣ Settul, aytmaten-agi ɣef tmacinin dagi, les caméramans, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi. L'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i tedwar i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.